Arsene, bence biz daha iyi bir slime yapabiliriz. Haklısın Sema. Benim malzemelerim köpük, renkli tutkallar, boraks, sim ve renkli boncuklar. Benim malzemelerim renkli yapıştırıcılar, boraks, tıraş jeli. Arsene, jelle slime olur mu? Neden olmasın? İyi o zaman. Deneyelim bakalım. Hangimizin slime'ı daha güzel olacak? Hadi başlayalım o zaman. Ben renklerden yeşil seçiyorum. Ve biraz sıcak su koyuyorum. Ve karıştıralım. Ben de mor tutkal koyuyorum. Ben su koymayacağım. Direkt tıraş köpüğü. Ben de jel koyuyorum. Borak zamanı. Azar azar ekliyoruz. Slime olmaya başladı. Şimdi ben de ekliyorum. İşte oluyor. Benimki oldu. Yapışmaması için yağ kullanacağım. Ben de boraks.
İkisi de çok güzel oldu. Hadi süsleyelim. Ben bunu alacağım. Hadi bir tane daha yapalım. Ama bu sefer hem köpüksüz hem de jelsiz olacak. Pembe yapalım. Ben de bir tane yapacağım. Ama bu sefer simi baştan koyacağım. Bu oldu Arsen'in. Ben de boraks koyuyorum. Bu olmadı. Sema, oynadıkça oluyor. Evet evet. Dört tane slime yaptık. Sen en çok hangisini beğendin? Yorumlarda yaz. Bay bay.